Ciao Maja. Ciao. Gabriela. Ciao, Cristo. Ciao, ciao. Hvala. Stavila dva mrtva čoveka u ovome džakovu. Otpala mi put. Hvala. Ciao Tanja. Ne. Ćao, Kristi. Poštovanje. Dan, dobro večer. Mi smo mi zbili. Zajedno. Poštovanje. Ja se sačuvao ovu sliku što si naslikao posle velikog brata. Ja gledam ovako na TV-u kad ti a ovaj kaže Milica, moj doživljaj. Tad se me razvalio. On je žena Suzana. Tad se Ova žena, djevojka što